شهادة تدخلنا دار الخلود. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، سيد المصطفى، سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحبه العلوم والحكم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan, ban bandum jeuneuh pujoe geutanyoe tuwoe keu sidroe Po teu Allah, Allahu Rabbul Ghafur, Allahu Dzul Jalal wal Ikram, nyang sabe-sabe hana peuet uroe dan malam, tiep watée dan kutika, Allah selalu neucurahkan berbagai macam nikmat, serta Allah neucurahkan berbagai macam rahmat. Kemudian selawat dan saleuem kepada Baginda Rasulullah, al dan sahabatnya. Seterusnya doa dan keampunan kepada para alim ulama, ulama awai, ulama akhé, dan kepada para alim ulama yang mantong Allah beri kesempatan sidroe dua teuk untuk menjadi lampu dan pelita bagi kita umat. Salam takzim pertama sekali kepada yang mulia dan yang terhormat gurée kita bersama selaku leadership masjid, panitia masjid, remaja masjid, yang mulia dan yang terhormat kepada abi, abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para hadirin sidang jamaah Jumat yang telah berhadir di dalam rumah Allah yang sangat mulia ini. Hadirin sidang jamaah yang Allah muliakan. Jadi, di ketika uroe kiamat singoh, na dua boh teumpat Allah sediakan bagi geutanyoe. Meunyoe kon geutanyoe ahli syurga, maka barang pasti geutanyoe akan menjadi penghuni neraka. Oh, meuseu tanyoe peugah, "Ilôn Teungku bék lam syurga tadi." Hana payah peugah. "Oma Teungku, ilôn han ék lôn lam neraka, syurga pih bék, neraka pih bék." Hana teumpat laén. Artinya, dua boh teumpat Allah sediakan keu geutanyoe. Andai kata tanyoe lam dunia ureuëng maksiat keu Allah, hingga nyawa berpisah dengan badan, kemaksiatan yang geutanyoe kerjakan han meurumpok tobat kepada Allah, maka Allah menjadikan bagi geutanyoe teumpat geutanyoe tak lain dan tak bukan, hanyalah neraka. Bila geutanyoe lam kehidupan dunia selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapeubuet ubena buet nyang neuyue lé Allah, tatinggalkan ubena larangan Allah, Allah menjanjikan bagi geutanyoe itulah syurga. Sehingga, "Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im." Bit keu bit bagi hamba Allah nyang bertakwa kepada Allah, singoh uroe kiamat Allah menjanjikan bagi hamba-Nya, yakni syurga. Maka, modal bagi geutanyoe untuk menjadi ahli syurganya Allah, yang pertama sekali, geutanyoe usahakan diri geutanyoe untuk menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah. Teuh ureuëng nyang bertakwa kepada Allah. Ciri-ciri ureuëng nyang bertakwa kepada Allah, juga geutanyoe ka neugolong ureuëng nyang beutôi-beutôi takwa keu Allah. Yang pertama, ureuëng tersebut memiliki sifat muhsinin, orang yang baik. Muhsin dengan siapa? Gét geutanyoe ngon soe? Yang pertama sekali, muhsin geutanyoe dengan Allah. Gét hubungan geutanyoe dengan Allah. Nyang keudua, gét hubungan geutanyoe deungon seusama manusia. Kiban cara teungku tapeugét hubungan ngon Allah? Nyang peurtama sikali, cara geutanyoe untuk tapeugét hubungan geutanyoe deungon Allah, nyang peurtama, ubena peurintah Allah, ubena peukara nyang geupeurintahkan lé Allah keupada geutanyoe, tanyoe lakukan di dalam keuhidupan dunia. Contoh, tanyoe ureuëng Islam, Allah neupeuwajéb bak geutanyoe siuroe simalam limong boh watée. Maka seumayang nyang neupeuwajéb lé Allah keupada geutanyoe siuroe simalam limong boh watée, seumbahyang nyan geutanyoe peubuet. Nyan geutanyoe orang nyang muhsin deungon Allah, gét hubungan deungon Allah. Di samping daripada tanyoe seumayang siuroe simalam limong boh watée, pula lam keuhidupan dunia geutanyoe beutatem tinggalkan peukara-peukara nyang geutham oleh Allah di dalam agama Islam. Kah teungku peukara nyang geutham lé Allah keupada geutanyoe? Lam keuhidupan geutanyoe seulaku tanyoe ureuëng Islam, ureuëng nyang ka balek, lam udeb geutanyoe, bila tanyoe ureuëng nyang meuwaras, tanyoe han leubeh buka-buka aurat. Ka jih lam udeb teungku bék meunoe lé rumoh, seumayang pih na, dum untông pakai rumoh. Seumayang na rumoh. Seumayang, seumayang rumoh, seumayang duha, seumayang tahajud, dum untông lagée biasa. Keunan biasa tanyoe adat geutanyoe teungku watée tasaweue blang beungoh-beungoh. Nyan ijakrong bak bahu sawak teungku. Ijakrong sawak bak bahu, dum untông i luwa teungku. Wét-wét ateueh-ateueh blang teungku. Ibadat, ibadat, kupiah ateueh ulée teungku. Meunyoe kupiah ateueh ulée, neuweue untông tapakai, seumayang-seumayang, ijakrong tasôk bak bahu, na makna ibadat teungku? Aci sigoe teungku. Itanyoe tapiké meunoe tutup aurat lam ibadat tok. Maka di uroe nyoe ka troh lagée neupeugah lé Nabi Muhammad, akhé-akhé masa singoh di kalangan umat lôn ipakai agama lôn beureuséh lagée dipakai bajée barô. Tapakai bajée barô pajan teungku watée tajak bak pesta, tajak bak khanduri laén dan sebagainya. Taneuk jak u glé bajée brok. Meunan kheueh agama di akhé masa uroe nyoe. Ipakai agama lé umat lôn di ketika beribadah. Tapi bak watée umat lôn singoh kon lé dalam ibadah, awaknyan akan udeb dalam keuadaan teulanjang. Lagoe dum untông, ladôm dum untông, ladôm hana bajée, bajée sawak bak bahu teungku ya. Sawak bak bahu likak-likak, itu keudè kupi kan. Padahai lam agama geututup aurat teungku. Ideh kan bak bajée, bak bahu, dum untông sitan, ladôm cit panyang likak-likak bak keudè kupi, jép bak keudè kupi, ureueng inong pih nan kan, dumpu-dumpu ka hinan. Hana meusapeue teungku. Jak beuet, jak beuet. Seumayang, seumayang. Meuratéb, sula salam. Trok bak jeumaah, bak saf keu lam doe. Tapi watée lheueh seumayang, ka teulhon ureueng teungku. Nyan meunyoe meunan kira-kira na gét tanyoe hubungan ngon Allah? Hana. Na lagée awak main bola. Awak main bola dum untông kan. Teungku meunyoe kon dum untông main bola, hana tapeuduek, di kamoe ureueng dayah ureueng main bola cit perlu training beutôi jeuet kamoe tipak bola. Itanyoe watée na ureueng main bola lam gampông tanyoe beutôi na lapangan lam gampông main bola isok dum untông hana ureueng tham teungku. Pakon? Sang-sang bak mata nyang kon maksiet teungku. Itanyoe uroe nyoe nyang na ureueng tham keutri lam gampông ipeudrop ureueng nyang teuseumanoe ngon ikot. Lam gampông geutanyoe na ureueng meuzina, nyan tacok tapok. Lam gampông geutanyoe na ureueng ceumeucue, tacok tasôk. Tapi di keutika lam gampông geutanyoe bak lapangan bola, isok luweue sikhan teuôt, bahkan roh tanyoe teungku-teungku jak nonton lom, khem bebe raya, hana tham, nyan maksiet cit. Na ureueng tham beutôi? Na ureueng tham? Hana beutôi. Sabab itu nyang deuh-deuh maksiet, teungku meu'ah, nyang deuh-deuh maksiet ureueng meuzina sagai. Nyan deuh maksiet. Bèk ilèe tapeugah lam gampông ureueng tham, tanyoe seulaku ayah peumimpin lam rumoh tangga. Di keutika peurumoh geutanyoe iteubiet u luwa rumoh, aurat hana geutôb, ulèe u luwa, tanyoe lakoe biasa-biasa mantong, dayus. Malam meuratéb tu, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah," kan? Peurumoh i luwa teupeu, jilbab tan sapu-sapuhan kan, bajèe daster, sikhan teungot kan? Itu lakoe kupiah atau ulèe keunong ida krong kan. Até jamaah jak dong la ilaha illallah. Di rumoh maksiet laju dulu. Han geutung ibadat di Allah aku buat. Han geutung. Bila tanyoe ureueng agam, tanyoe suami, tabiarkan aneuk bergelimang dengan maksiat, peurumoh bergelimang dengan dosa, tanyoe lakoe ahli ibadah, Allah neucap tanyoe suami dayus, ureueng dayus hareuem tamong syeuruga. Ayo, watèe tapeugöt hubungan ngon Allah tu cit ilèe, kon bèk ibadat mantong. Putra-putra di dalam agama ditutup aurat, tutup aurat. Bèk lam seumayang mantong pakai ijak trok. Tanyoe meunoe gura cit udép, adak ureueng peugah sama. Ngon Allah tateujeuet meunan-meunan teupeu. Watèe diundang lé bupati, teupeu pakon lagak-lagak tasôk bajèe. Tasôk bajèe lagak-lagak pakon minyeuk wangi lom. Tapi watèe geuundang lé Allah, teupeu datang cit ngon ija krông bajèe hana teupeu. Allahu Akbar. Hana bajèe teupeu. Aci neupandang tahadap Allah hana tasôk bajèe. Kira-kira na indah? Hana teupeu. Aci juga meunan perubahan lam kehidupan, kan? Maka jipenting that jak beuet nyang keu nyan. Aci neutanyong bak gurèe-gurèe, hana tasôk bajèe teupeu, tapakai ija krông tok, taseumayang hana tasôk bajèe teupeu. Makruh. Meunyoe na put-put dia hana gèt lam seumayang, ék na sempurna ibadat, galak. Nyan sama lagèe ureueng takuah hana boh sira teupeu. Kuah kai kira kuah teupeu, tapi kuah hana mangat kira kureueng. Meunan keu ibadat para hadirin nyang meusyeukur. Maka nak sikira ureueng nyang bertakwa kepada Allah, siyeue uroe kiamat jaminan Allah syurga, lam kehidupan geutanyoe muhsin. Perbaikilah, peugötlah hubungan geutanyoe dengan Allah. Ata nyang yue lé Allah, peubuet. Ata nyang neukam lé Allah, tinggalkan. Ka lheueh tapeurbaiki hubungan geutanyoe dengan Allah, nyang keudua muhsin geutanyoe dengan sesama manusia. Udép geutanyoe dengan sesama manusia, hamba Allah umat Muhammad. Ngon sesama manusia bèk paké-paké, ngon kaum lingka bèk tamiyueb, ngon jiran dan tetangga bèk tameuhabéh-habéh. Meutuléh lam kitab Yawaqit Nubuwah, bila geutanyoe tameupaké-paké ngon sesama manusia leubeh daripada lhèe uroe, nyan huköm jih hareuem. Apalagi geutanyoe uroe nyoe tameupaké ngon sama-sama saudara meuthon-thon sampai nyawöng berpisah dengan badan, kiban hi geutanyoe lôn tuan. Wajib karab keuneuk KTP saja. Umrah presiden ini karab meuturi dulu. Karab jeuet keu saudara. Ngon ureueng sampai rumoh hana paih. Ureueng sampai rumoh hana paih kan? Ngon ureueng rab blah deh hana bereh. Ngon adék droe hana beutôi. Ngon a droe hana bereh. Ngon saboh gampông teupeu hana beutôi. Ibadat luar biasa, kai hôi lupa jih dong. Sang lôn tuan rasa teupeu han cocok dan kaji. Muhsin ngon Allah. Ka gèt hubungan ngon Allah, perbaiki juga hubungan geutanyoe dengan manusia, tuan. Ureueng nyang paleng brôk lam donya teupeu, ureueng nyang meuputôh-putôh tanda saudara. Paleng brôk lam donya. Mungken geutanyoe ka lheueh peugah, tuan. Ngon Iblih brôk geutanyoe, ngon Fir'aun juga brôk geutanyoe. Lam kitab An-Nawadir Rabu leubeh kureueng. Bak saboh siuroe ijak Iblih bak Fir'aun. Dikheun lé Iblih bak Fir'aun, "Fir'aun, katuri lôn." Iseuôt lé Fir'aun, "Lôn turi kah Iblih, ureueng nyang peurtama neupeujeuet lé Allah. Bahkan droe kheueh kateupeue ata nyang hana lôn teupeue." Iseuôt lom lé Fir'aun, "Dan droe kheueh ureueng nyang paleng." Tanyong lé Iblih bak Fir'aun, "Fir'aun, ho rot trok lôn? Ubena umat Muhammad kagoda lé kah bandum, kapeusesat lé kah, supaya nak meusapat ngon kah lam neuraka." Bak watèe jideungoe lé Iblih, Fir'aun ikheun keu Iblih paleng brôk, iseuôt lé Iblih, "Fir'aun, brôk-brôk lôn hana seubandeng deungon brôk kah, brôk kah leubeh brôk bak lôn." Itanyong lé Fir'aun, "Iblih, ho rot brôk lôn?" "Brôk-brôk lôn cuma kupeusesat umat Muhammad nak meusapat ngon lôn lam neuraka. Dan brôk-brôk lôn han kujeuet peugah droe keu Tuhan. Fir'aun, brôk kah leubeh brôk bak lôn ka kujeuet peugah droe keu Tuhan." Makajih bak watèe Fir'aun ikheun lé Iblih paleng brôk, seungab. Makajih meunyoe meusapat brôk ngon brôk, seungab. Beutôi meusapat brôk ngon brôk, kan nyan seungab adu tu. Aci keu tapeusapat lam trok nyan na ureueng gét, tanoh gét. Ada beuteh haji neuteh lagèe Aci neupareksa lagèe nyang meunyoe sapat brok ngon brok, nyan brok. Seungab lagèe nyang brok, nam sapu mian. Tapi meunyoe lam brok nyan na ureueng gét, ureueng gét nyan tanoh lagèe luwa pinah haji. Maka nyang gét-gét hai proh lagèe. Maka hai proh kana meusapat brok ngon brok. Sehingga bak watèe nyan itanyong lé Fir'aun, "Ka jeuet jih hai Iblih lôn ureueng paleng brok. Droe keuh leumbôi that ataupun lôn leumbôi that, droe keuh leumbôi bak. Nyoe kutanyong bak droe keuh Iblih, antara tanyoe dua na ureueng laén nyang leubeh brok bak geutanyoe?" Iseuôt lé Iblih, Fir'aun, "Na." Ha? Umat Muhammad nyang mana lam keuhidupan awaknyan dimeupaké-paké deungon seusama Islam jih, dimeupaké-paké deungon saudara jih, dimeupaké-paké deungon jiran dan tetangga keurabat jih, sampai nyawöng beupisah deungon badan, han dimeugét-gét lé, bahkan dimeuhabéh-habéh, nyan leubeh brok daripada lôn Iblih, juga leubeh brok daripada kah Fir'aun. Rupanya, ureueng nyang meupaké-paké ngon saudara seuiman, seuakidah, seuagama, ngon saudara droe geuh, ngon adék droe geuh, ngon abang droe geuh, ngon saudara droe geuh, ureueng nyan leubeh brok bak Iblih, bahkan leubeh hina bak Fir'aun. Makanya beutatée lagèe tanyoe. Watèe taneuk ibadat, bèk ngon Allah tok beugöt. Adoe geutanyoe bak tapeuratéb-ratéb, pukul sampoe rumoh na ureueng gasien, ka deuh keudroe, ka teupeu nyang gasien teupeu. Kadang-kadang simeubreuk hana ruboh, boh pi geupeutoh ruboh. Nyan bak watèe tanyoe taibadat cula calon luar biasa, tabiarkan ureueng sampoe rumoh udép dalam keuadaan menderita, sedangkan tanyoe ureueng mampu, tanyoe ureueng leubeh. Tanyoe neukira ureueng nyang hana gèt hubungan deungon sesama manusia. Maka nak tarumpok tiket syurga menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. Yang pertama, perbaikilah hubungan geutanyoe dengan Allah. Di samping nyan pula, perbaikilah hubungan geutanyoe dengan sesama manusia. Hadirin sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan. Dah lom ciri-ciri ureueng nyang bertakwa, nyang beutôi-beutôi takwa, takwa nyang kamil. Ureueng nyan memiliki sifat mutatahhirin, sifat nyang suci. Putra suci, nyang pertama sekali suci lidah daripada meughibah. Babah geutanyoe tapeulihara daripada taumpat-umpat gob, fitnah-fitnah gob. Bak uroe nyoe pun nyang lumrah di kalangan geutanyoe pun ada ureueng peugah sama tu. Bak meupat nyan nyang hai tabeuh. Adak beungöt that kupiah tu. Nyan hai ka taduek di kana. Di kana bahan keudroe. Bahan ada apa dapat konsep pun. Asai ka taduek kamoe sapat ngon di kana barang. Makajih gét taduek di rumoh rumoh jih. Sabab uroe nyoe, nyoe akhé-akhé masa meununggu lagi keujadian meunoe-meunoe kan. Sabab itu nyoe uroe nyoe teungku sabe-sabe gampông tu nyang tapojok di gampông teungku pemimpin ka meunoe ka meudeh beugini beugana kan. Ladôm di tapojok teungku pimpinan-pimpinan bak dayah teungku. Abu nyoe hana beutôi, nyoe hana beutôi, bak dayah nyoe tabeutôi, sapo-sapo tabeutôi kan. Itanyoe jangankan ada pada dayah, ada ibadat teuma. Ibadat, ibadat teungku. Orang yang mutatahhirin hana. Beusuci lidah. Suci lidah daripada meughibah. Suci lidah daripada memfitnah. Suci lidah beliau daripada benci membenci. Dah lom alian beusuci pruet. Pat tapeusuci pruet teungku ngon ata hareuem. Beusuci pruet, bèk pajoh-pajoh ata hareuem. Adak surah tamita rezeki, mita rezeki ngon cara hareuem. Mita rezeki bèk peungeut-peungeut gob. Mita rezeki bèk meukat-meukat ata hareuem. Teukeudi uroe nyoe teungku tapeungeut gob hana, tamita rezeki ngon cara hareuem. Umpama contoh mantong, tamita rezeki ngon tameukat sabu-sabu. Sedangkan lam agama teungku ata nyan leupah hareuem, mutlak leupah hareuem lam agama. Tapi nyan buet watèe uroe teungku ibadat, ibadat tamoe di hadapan Allah, lam pruet ata hareuem tapasoe, ibadat han geutôp lé Allah. Ibadat neupeugah teungku syeuruga bak Allah. Uroe nyoe ka murah anda teungku ka jeuet keu toke Ramadan. Murah hareuga di Aceh. Ilôn hai bukét bu sithon ijak u Jakarta, watèe boh fajeu. Watèe tanyong peubuet idéh jua meukat-meukat breuh. Ureueng geutanyoe ka beuthon-thon geupula padé lam blang hai sithon meuthon. Pakon uroe nyoe sithon u Jawa teuh itoe, Ibloe bak meukat-meukat breueh, imeukat kosmetik. Ibloe meuto-meuto mewah, rupanya kan imeukat ubat umang. Makanya digelar toke Ramadan. Ya kan? Ibadat, ibadat, sedekah, sedekah dulu. Watèe trok buleuen puasa, peugah santunan aneuk yatim. Watèe uroe raya haji, sie kurban. Dan leumo bibir raya, peugah masjid dayah, lain dan sebagainya. Sedangkan péng hasil jih daripada ata hareuem. Ibadat hana geutueng lé Allah. Sehingga meutuléh lam kitab Irsyadul Ibad, "Anna akalal riba yahsyuruna fi suratil kilab wal khanazir." Ureueng nyang pajoh ata hareuem, singoh uroe kiamat, di keutika ureueng nyan neubangkét lé Allah Taala di blang padang mahsyar, neuubah beuntuk peureusé lagèe hi asèe dan peureusé lagèe hi. Makanya watèe mita rezeki, ubah hati-hati, bèk peue-peue tok. Surah tanyoe ureueng NU ubah-ubah bèk po. Itanyoe dipeupah NU Abu. Ikheun di po lampôh, Abu na NU lôn siat lhèe ploh bak. Ungkoh ék kai bayeue. Nyan watèe neuwoe boh ungkoh bèk puwoe. Jeuet puwoe lakèe idin. Tanyoe uroe nyoe ka jeuet keu adat teungku. Abéh seuleusai NU, cok boh ungkoh dua boh nyang teutarah, that boh honda puwoe rumoh tamon. Na lakèe idin. Aci neutanyong ata lôn peugah nyoe, nyoe bukan bak Abi neutanyong aci neutanyong, nyoe. Ka jeuet keu adat teungku. Sabab itanyoe watèe ata salah hana lé urusan teungku, bak ujong-ujong ka hi beutôi. Di keutika ata salah nyoe hana urusan ka hi beutôi, bak saboh sagoe na ureueng tham, sang-sang ureueng tham nyan ka salah. Adoh-adoh ata salah leubeh-leubeh dulu. Bak sabe-sabe lam salah, ka udeb ka hi-hi beutôi. Bak ka hi-hi beutôi, ibeudôh ureueng dicam, ibeudôh ureueng ipeugah, ka beungéh keu ureueng peugah. Makanya tanyoe nyang surah-surah NU, nyan ugop, ungkoh ék kai bayeue. 10 ribèe sibak, 30 bak, seukian ploh ribèe meutuah. Ka jeuet woe ju. Oh, meunyoe hawa teukeubah u talakèe, Abu, nyoe uroe ka seuleusai lôn ék, neupeudin keu lôn, lôn cok boh uroe dua boh. Na neupeudin? Na, ka jeuet. Nyoe ladôm boh u buda gob ka tuwoh u YouTube, jeuet poya-poya lam nyan. Ka nyan urusan geutanyoe teungku. Kan, itanyoe geuupah geuyue NU, ka geuyue pajoh boh u buda gob. Maka jih watèe taibadat, teungku, maken taibadat, maken maksiet, maken taibadat, maken maksiet keu Allah. Rupanya, lam pruet ata hareuem. Di keutika barang hareuem itamong lam pruet, ibadah han geutueng lé Allah, doa mardud, doa pula han geutueng lé Allah. Maka dia untuk menjadi orang yang bertakwa kepada Allah, takwa yang kamil, mutatahhirin. Bersihkan lidah, bersihkan perut. Nyang keulhèe, beugleh até. Até nyoe teungku beugleh. Pat tabeugleh até teungku? Nyang peurtama, lam até nyoe bèk na sifeuet iri dengki. Kiban sifeuet iri dengki teungku, meunyoe bahasa geutanyoe peunyakét SMS. Watèe taeu gob seunang, susah tanyoe, taeu gob susah, seunang tanyoe. Nyan na peunyakét teungku. Ladôm cit meunoe peunyakét keunoe bak taeu teungku-teungku meusalah gampông blah, blah beutôi, nyai deuka. Bari na teungku lawét nyoe ka geubeudoh nyan. Sang-sang donya keu gobnyan tok geujok keu teungku. Keunan nyan bahasa. Bak taeu abi-abi, abu-abu, bak rumoh bibir raya, bari na abu lawét nyoe rumoh raya-raya that ka geubeudoh nyan, tabah hai geupeugah droe. Até beugleh teungku. Sifeuet iri dengki bèk na. Meunyoe gob ka ék idong moto, alhamdulillah. Soe tu'oh kadang-kadang teungoh-teungoh malam, sakét teuh, sakét aneuk teuh, sakét peurumoh. Na ureueng sampoe rumoh keu na moto, dapat laki tulông. Indah teungku. Makanya peunteng that jak beuet nyan keuh nyan. Wah, peunteng jak beuet. Bak itanyoe uroe nyoe tapabeh péng bak tajak meuubat teungku. Ilap reumatik, ilap stroke, lain dan sebagainya, tanoh tapeubloe, tamita ubat kiban cara, jasmani beusehat. Tapi di keutika até nyoe meubermasalah, até nyoe meupeunyakét, hantom pernah tabah watèe teupeutuah untuk tajak peuubat até nyang sakét. Maka di uroe nyoe ho nyang teukalon teungku watèe na pengumuman beuet hana ureueng. Hana teungku. Pajan ramé ureueng teungku watèe na meudeuh. Uroe nyoe hidit bacut hana meudeuh, thôn ka likot ujak peunoh hana pat deuh, kana meudeuh bak meulasah. Thôn ka leupah ujak teungku, ya Allah ya Rabbi, peunoh ureueng cit kupi tuha mudahan dah. Lam masjid dong lông ka rapeh dong luwa. Rupa jih na meudeuh buat daripada uroe nyoe buruk bacut, hana meudeuh. Leupah tiep uroe Jumat tapeugah keu ureueng meudeuh. Nyan ban-ban ibadat keu nyan tuah. Meunyoe na ibadat, meunyoe na makanan, geumat ibadat tu. Keu ôk lông sang-sang ôk neubuat cit neukalon buleuen Ramadan, watèe na sikambeng, na ramé ureueng. Kok jai ureuëng nyang buka puasa beusama meunasah jak pajoh si kambeng. Begitu adan, saboh saf tinggai ureuëng laén ho, ka troh pruet. Ibadat tu. Pakon meunan teujadi? Dikarenakan ilmu agama hana tem jak bak meutuah. Padahai uroe nyoe membicarakan tentang mencari ilmu agama, kon lé tak bicara, uroe nyoe ilmu ka geurô. Hana payah jak lé, Teungku. Hana payah jak wéng Itangen tajak u Blang Bladeh, tawéng Itangen tajak u Centru, tawéng Itangen tajak u Mudi Mesra sama dengan anda abu-abu. Hana lé, meutuah. Uroe nyoe, lam gampông geutanyoe, ka na abi, ka na waled, ka na abu-abu, tukang bri ilmu agama, tinggai geutanyoe tok pakon hana tem jak. Maka tapeugah teuk lam gampông le that ka pancuri, Bu. Pancuri hana payah lé, Bu. Meuseu geutanyoe, diri tanyoe jeuet pancuri, Bu, ata gampông habéh, fakir miskin tapeungeut, aneuk yatim taseukut. Nyan hana payah jaga-jaga, Bu. Cara peugadôh peunyakét pancuri dengan cara tahadiri majelis ilmu agama. Meunan nyan, lakée meu'ah, Bu. Nyoe paru, su adak paru-paru bacut. Beutôi meuleut. Aci tajak beuet sama-sama, ban tajak beuet tateubiet nyoe ata hadeuh, nyoe ata hareuem. Tapeujiôh bacut-bacut, meunyoe pancuri tajaga, pancuri jaga tanyoe. Beutôi lam gampông tapeugah peraturan jaga malam, jaga pancuri, Bu. Awai jih lôn tanyoe, ikek-ikek, Bu. Ipat ka jaga beuh, baten, baten. Kiban cara talét pancuri, tapeusapat di ureuëng bandum, tapeugét peraturan, peraturan beuteugas, tapeugét undang-undang, tapeusapat ureuëng, cit putéh tuha muda, inong agam kiban cara beuna beuet, insya Allah seulamat. Seulamat, Bu. Pancuri hana lé, narkoba hana lé, awak buka sabu hana lé, awak buka tramadol pih hana lé, pakon kai teupeu haleue-haleue. Ya, maaf, Bu. Makanya lé ta ibadat lagée-lagée thon. Ibadat, ibadat, deungon gét thon. Kacau bak para hadirin. Nyoe kon beungéh tu, kon beungéh tu. Watée ta-eu uroe nyoe meunan di lapangan. Maka dia bandum harapan tu, singoh watée maté, beumaté dalam keadaan husnul khatimah. Penghujung singoh teumpat keu syurga di sisi Allah. Han tarumpok syurga, han akan Allah maté dalam keadaan husnul khatimah. Bila lam kehidupan geutanyoe, gét hubungan Allah cuma seumayang, hafeuet tanyoe ata hareuem, até tanyoe brok, lidah tanyoe juga brok, han meurumpok lom tuah. Hadirin sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan. Maka untuk menjadi orang yang bertakwa, yang pertama, perbaikilah hubungan dengan Allah, perbaikilah hubungan dengan manusia. Yang kedua, beumutatahirin sifat geutanyoe, diri geutanyoe menjadi orang yang suci, lidah beusuci, até beusuci, pruet geutanyoe bék na roh tapajoh ata-ata hareuem, surah mita rezeki, mita rezeki ngon jalan agama, surah mita rezeki, mita rezeki bék peungeut-peungeut gob, surah mita rezeki, mita rezeki bék ceukak-ceukak takue gob. Yang keulhèe, yang keulhèe, tanyoe untuk menjadi orang yang bertakwa yang kamil. Dengan takwa yang kamil nyoe kheueh akan menjadi ahli syurga at-taibin. Tanyoe menjadi hamba Allah yang bertakwa kepada Allah. At-taibin, orang yang bertaubat. Taubat pane? Daripada dosa. Oh, meunyoe baroekon hana seumayang, ban tajak beuet bacut-bacut, bacut-bacut, ingin dapat perubahan dalam kehidupan, ingin bertaubat kepada Allah, tubu ilallah taubatan nasuha. Taubatlah kepada Allah dengan taubatan nasuha. Taubatan nasuha itu ata jameun nyang ka keubah-keubah kaba. Meunyoe uroe nyoe teungku umu teuka na 30, 45, beureukoh na seumayang. Watée tamong umu 45 ka seumayang, nyan ka taubat kon, ka mulai hana seumayang lé. Barô kira taubat, seumayang tapeubuet laju-laju, ata taulikot kaba, nyan barô taubat. Lagée cuntoh jeuet keu pancuri, uroe nyoe ban tajak-jak beuet hana lé jeuet keu pancuri. Ka tateupeue ceumeucue ata gob hareuem. Hana taceumeucue lé, ka piôh bak ceumeucue, nyan ka taubat galom. Barô kira tanyoe ureuëng taubat ngon sabab ceumeucue, ata gob han tacok lé, ata ka tacok awai, baik nyan taubat. Surah tanyoe eu lagée bunoe nyang peugah. Teungku, uroe nyoe barô ka tuha lôn siré balek, hana ureuëng peugah-peugah. Meunyeusat lôn boh uroe sabe-sabe. Kita datang lampôh gob. Nan cok boh uroe dua boh, dua boh, dua boh, dua boh, dua boh. Habéh. Ka aman kan? Jadi hana jeuet malée. Mana sila muda-muda kan, watée main bola, bék lé ngon lôn puntông. Ureuëng ka meunan muda ngon lôn puntông, dalam tuha ngon lôn puntông. Bak keudè kupi ngon lôn puntông, bajée dan peuduek bak bahu ngon bajée setan kan. Beuteuoh droe preman kan. Lam agama bèk lé geutham geukuah. Taubat bèk lé nan lé sifeuet nyan. Bèk lé boh di atas peunyakét-peunyakét hana göt nyan. Peugötlah perubahan. Makanya kunci jih, tanyoe meunyoe lam donya udép na göt, mita ilmu agama. Ngon na bimbingan ilmu agama, maka hari demi hari, langkah demi langkah, udép geutanyoe akan göt. Göt hubungan dengan Allah, göt hubungan dengan manusia. Pula babah geutanyoe göt, até geutanyoe göt, pruet geutanyoe göt, juga dia akan kembali kepada Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Bila nyan bandum-bandum ka göt, ngon Allah göt, ngon manusia göt, tuboh geutanyoe juga göt, taubat kepada Allah, yakinkanlah, singoh uroe kiamat, peue nyang dijanjikan lé Allah kepada geutanyoe, pasti Allah akan tunjuk, itulah syurga Jannatun Naim. Hanya sekian mau'izah singkat daripada Tuan. Mudah-mudahan menjadi ilmu dan bahan renungan bagi jamaah sekalian. الحمد لله. الحمد لله.